So hara mga kabombo dong sitwasyon, di karaya ra sa may kahabaon it J. Magnus Street. No? Actually nakagawaon kita kara matapos nga ni nga wagon no, medyo sangkiri lang gid nga hangin do aton karangan nababatsagan. So kung inyong makatan-awa makitaan ikaragidra sa printe it broadcast center it bombo ray karang mabaho nga kahoy nga nagharang ag natumba no hato pangani ro pila karon ka mga kahoy sa ibabaw itabagay sa tabok aron imaw itay kara mismo nga lugar. So makaron naguguwa gondong dahil karang mga tao no kanya-kanyang panghimos kanya-kanyang pugot it mga yero roin nga ni matapos nga ni rong dahil karang pagpanagasa it dahil karang bagyo karon nga Ursula. So hato nakita ninyo rin barong-barong no bagaligyaan don actually it dahil karang manok agharon nyo nga ni haro ray kara mismo nga sitwasyon. So makaron right after it dahil karang ray karang bagyo hay makita nato no nga kanya-kanyang himos nung mga pumuguyo ag mga stall owners nga magapit di karaya sa may uyoturong itanda-anda karon nga mga or mga kalhit or mga yero karon mga kabombo. Actually di karaya sa may J. Magno rikaraya sa may uyoturong street inyong makitaan karon nung pila naton karon ka mga igmanghod nga sigidas do anda karon nga ginaobra or gina patigayon karon nga pag pang limpyo karon. So ikara medyo mataas nga ni rong dahil karang tubi ri karay nga portion di kara sa may ano ra sa may uyoturong. So haron do ana nga sitwasyon karon. So kanya-kanya gun mangguwa ro mga pumuguyo ya sa may uyoturong banda pero may mga na-experience pa kita para nga mga hangin no pero bukon it pareho kaina nga tuman dong dahil karang kabaspugon. So makaron haron do pila karon ka mga sitwasyon haron do mga puno itay karang kahoy di karaya man sa may piha karon nga portion. So dahil karang mga stall owners kanya-kanya man nga kanya-kanya man sanda nga himos no. Actually may mga nagapadayon patagi hapon itay karang pag panindahan. So doon ingat lang gid ay may mga gansang karang nakakaya. So duyon rikaraya maadto kita rikara sa may area man di karaya rikaraya sa may Western Terminal. So may nagabaligya pamataman nga ni dahil karang baboy no di karay sa may Western Terminal. So mabalik kita ri kato kaina sa daywa karon ka mga mabahong nga kahoy nga mahugani nga na tumba. Actually sa makaron di tara imaw gid agihan no hindi gid ara maagihan sa makaron nga mga pang-orason dahil karang lugar mismo kay man nga ni dahil wagid kara ka mga puno ita mahugani rong ray kara nga natumba. So haron kita gid naton kara. So siguro mga nagbuhay imaw kara ita mga 4 hours no kung di kita kara magsaga aray karang pagpanagasa iday kara mismo nga bagyo. So haron do nagkaga buwal nga puno it kahoy. So maadto pagid kita ri kato ay may sambilog pagid kato nga na tumba man nga kahoy. Actually dai wagi do araya aron then may iya pang sambilog di karaya. So hara mga kabombo dong sitwasyon di karaya ra sa may kahabaon
it J Magnus Street, no? Actually nakagawaon kita kara matapos nga ni nga wagon, no, medyo sangkiri lang gid nga hangin do aton kara nga nababatsagan. So kung inyong makatan-awa makitaan ikaragidra sa Printe it Broadcast Center it Bombo, ray karang mabaho nga kahoy nga nagharang ag natumba, no, hato pangani ro pila karon ka mga kahoy sa ibabaw itabagay sa tabukot aron imaw itay kara mismo nga lugar. So makaron naguguwa gundong dahil karang mga tao, no, kanya-kanyang panghimos, kanya-kanyang pugot it mga yero, roin nga ni matapos nga ni rong dahil karang pagpanagasa it dahil karang bagyo karon nga Ursula. So hato nakita ninyo ring barong-barong, no, bagaligyaan doon actually it dahil karang manok agharon yun nga ni haro ray kara mismo nga sitwasyon. So makaron right after it dahil karang ray karang bagyo hay makita nato, no, nga kanya-kanyang himos nung mga pumuguyo ag mga stall owners nga mga pitli karaya sa may Uyoturong itanda-anda karon nga mga or mga kalhit or mga yero karon mga kabombo. Actually di karaya sa may J Magno, rikaraya sa may Uyoturong Street, inyong makitaan karon nung pila naton karon ka mga igmanghod nga sigidas do anda karon nga ginaobra or gina patigayon karon nga pag pang limpyo karon. So ikara medyo mataas nga ni rong dahil karang tubi rikaray nga portion di kara sa may ano ra sa may Uyoturong. So haron do ana nga sitwasyon karon. So kanya-kanya gun mangguwa ro mga pumuguyo ya sa may Uyoturong banda, pero may mga na-experience pa kita para nga mga hangin, no, pero bukon it pareho kaina nga tuman dong dahil karang kabaskugon. So makaron haron do pila karon ka mga sitwasyon, haron do mga puno itay karang kahoy di karaya man sa may piha karon nga portion. So tay karang mga stall owners kanya-kanya man nga kanya-kanya man sanda nga himos, no. Actually may mga nagapadayon patagi hapon itay karang pag panindahan. So doon ingat lang gid ayo may mga gansang karang nakakaya. So duyon rikaraya maadto kita rikara sa may area man di karaya rikaraya sa may Western Terminal. So may nagabaligya pamataman nga ni dahil karang baboy, no, di karay sa may Western Terminal. So mabalik kita rika to kaina sa daywa karon ka mga mabahong kahoy nga mahugani nga na tumba. Actually sa makondi tara imaw gid agihan, no, hindi gid ara maagihan sa makaron nga mga pang-orason dahil karang lugar mismo kay man nga ni dahil wagid kara ka mag puno ita mahugani rong ray kara nga natumba. So haron kita gid naton kara. So so siguro mga nagbuhay imaw kara ita mga 4 hours, no, kung di kita kara magsaga aray karang pagpanagasa iday kara mismo nga bagyo. So haron do nagkaga buwal nga puno it kahoy. So maadto pagid kita rikato ay misang bilog pagid kato nga na tumba man nga kahoy. Actually dai wagi doon araya aron then may iya pang sambilog di karaya. So